Witam Państwa niezmiernie gorąco na kolejnym wernisażu w Małej Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury w Jarosławiu. Witam szczególnie gorąco bohaterów naszego dzisiejszego dnia w osobach pomysłodawców i realizatorów projektu, który był realizowany na terenie Słowacji, w miejscu zamieszkania, bo nie chcę dosłownie się wyrażać, miejscu zamieszkania przez społeczność cygańską, romską, a w szczególności społeczność najmłodszą, społeczność dziecięcą, bo projekt, o którym mówimy, był kierowany do dzieci romskich, a autorami tego projektu byli Państwo, będę czytać, bo ja się troszeczkę wyrazuję, żebym nie pomyliła. Zaczęło się od tego, że wiele lat temu, 6, może 8, a nawet 10, trafiliśmy do małego miasteczka na Słowacji. Zaczęliśmy poznawać środowisko cygańskie, romskie. Zaczęliśmy wchodzić w to środowisko. 2 lata temu napisaliśmy projekt do Fundacji OSI, Fundacji Sorosza z siedzibą w Budapeszcie. Projekt został przyjęty i celem tego projektu, projekt był głównie skierowany do dzieci, dla dzieci, o dzieciach. Na Pani ręce chciałam złożyć podziękowania i symboliczne oraz takie podziękowanie za to, że chcieliście Państwo przyjechać do nas tą wystawą. Panu Jackowi także. I Panu Edmundowi bardzo gorąco dziękuję. I także dziękuję za to, że tę wystawę dzisiaj montowaliście Panowie. To jest niesamowita sprawa, przyjechać pracować. Wystawą to mówimy sobie tak, ale ile się działo w czasie pracy z tymi dziećmi, to chyba to jest ta cała esencja, o którą Państwu chodziło, prawda? Także jeszcze raz dziękuję i wystawa jest otwarta